Tunia thusim isei diu chu ahile, chapang khat lekha sim athanop dan agenthei jeh a sim jou lou thusim khat ina sei diu ahin. Ahile thusim chu pan tau hite. Chun thusim hung kipat in, hiche ama chapang ama hi ahile amin Aram ahin. Ama hin nao chapang numei khat anei in, anu toh hin pa neilou ahin ahi. Chuin aman min school kai umchan ho aven athangse jin ahi. Chuin anun ahung puijin, ama chu mun khat a natong dingin akoijin, anun adalha tan ahi. Chuin ama jong anatohna kipah sel in aumin, natoh akipan tan ahi. Chuin nikhat na atongin ahile, malik pan cha a-omsah in ahile, acha-om atuimo in, hijeh chun malik pa in ama chu akouvin cha-om ji ahil in ahi. Chuin aman khatvei, chun ama athem pai in apachan ama jong akipah lheh jengin ahi. Chuin nikho ahung chin aman jong jingkah pat in foreign lang ho hiti muntin a chahom in ache lele jin ahi. Hichun ama lekha sim athanop jeh chun thil kijih ho chu asim sim jeng jin ahi. Chuin nikhat hi aman foreign mi ho toh akihou jin lekha sim athanop dan asei ji e. Chule aman mi umchan apa hinga school kai ho umchan atha anom ji. Hinla ama natoh chu asun ajan a natoh ahi jenge. Chule ama phat ong amu chan in lekha asim jin, lekha aven kipah tah in aum ji e. Chuin ama nikhat TV aven ahin ahile, chun aman Abdul Kalam houlimna aven ahi. Chuin aman ajingin sangong sang ahin kai in ahung vah den le, pasal khat toh akimuton cheh chun aman amin adongin ahile, Vijay Kumar akiti. Chuin aman jong ama min Ram tin asei e. Chuin ama jong ajing athai pat in Abdul Kalam style abol in asam ahui e. Chuin nikhat aloipan ama a in in ahin puijin, a in u aven ahile aman akam kaleu in a room u chu len asa val in ave e. Chuin aman lekha ho ave lelen ahile, hiche lekha ho chu, hiche a chun aloipan Hindi ahet lou jeh chun aman Hindi ahil ding, aloipa in English ahil ding akihou lhonin amani jong lekha akihil to ji lhonin, chule amani jong kipah tah in alengkhom ji lhonin ahi. Hiche a chun nikhat alum lhonin ahile, hiche a chun Vijay Singh in Ram chu adongin, nang ipi nahi nom em nalet teng ati. Chuin Ram in aseijin, school kai ding, tie a kivon ding, mi ding ati. Chuin Ram in Vijay adong e, chuin Vijay in asei, kahe hih lai e ati. Chuin Ram in asei, nangin school khat hin hong in, hiche school nahon a kei kahung kai ding ahi tin kipah tah in. Hiche a chun nikhat Lucky Ma'am kiti foreigner khat mi khat ahungin, hiche a chun amani akihouvin, hiche a chun chapang pan lekha sim thanop dan ho aseiyin, hiche a chun a in in apuijin alekha sim ho, alekha ho chu avetsah in ahi. Hiche a chun jan ahi phat in amani jong malik pa komin ahung lhon, chapang pa chu chuti athumin, hiche a chun malik pan jong chuti apen, hiche a chun amani jong mun nom nom laijin agavah lhonin ahi. Alangkhat a chapang pa jong chu mi seingai tah ahi jeh in, hiche a sum lo chu anu kipah tah in apen ahi. Hiche a chun jan ahi phat in foreign langa ma'am nu jong chun chapang pa chu foreign a lekha sim dingin anu kom ahung seiyin ahile, anu chu ada in ahi. Chuin langkhat a atoh khompi pa chun chapang pa lekha ho chu agolhah peh in, chuin ama kipah sel in aumin ahi. Chuin Vijay Singh in asangkhol khat chu Ram a ahsah in amani jong kipah tah in nuikhom in, lim jong akila lhonin kipah tah in aumkhom lhonin ahi. Hiche a chun amani lim kila chai lhonin akihoulim lim lhonin, chuin chapang pa in lang ahung kile phat in alekha ho aholin ahile amu tapon ahi. Hichun aman jong khat pa aumkhompi pa agadongin ahile, aumkhompi pan kagolhah peh tai atin, chuin amani jong akidel lhonin ahi. Hiche kidel pet lhon tah chun amalik pa ahung lhonin, ani lhonin ahung phoh lhonin, ani lhonin khatvei vei abengin, hiche a chun malik pa in amani chu anodoh tan ahi. Chuin ajingin chapang, Vijay Singh in aloipa ahung lou phat in apa adongin, mi genthei ho toh ipi dan a neikivopsah nom lou ham atin le, apa in alung ahangin, apa in nabu neh ding kineh in, tamsei hih in atin agihsal in ahi. Hiche phat in ama jong thipbeh chan aum kit tan ahi. Chuin alangkhat a Ram jong chu lekha neilou, simdet neilou phat in an jong aneh nom tapon ahi. Ni chomkhat jouvin amani jong akimuto lhonin, Hichea chun Vijay Singh in ipi dan a hung jil lou tam tin le alekha umlou thu asei in le, hichea chun Vijay Singh in ama lekha ho jong apen ahi. Hichun chapang pa Ram jong akipah lheh in, a in lang ahin jon in le malik pan amun ahile ama jong akipah lheh jeng in ahi. Chuin nikhat a school uva sports aum in, hichea chun Vijay Singh in jong ama ajaona in akhut ahin kisuh heh in ahi. Hichea chun alangkhat a jan in Ram in jong lekha phatah in asim in ahi. Ajing in amani akimuto lhon in ahile, hichea chun aman jong adong in ahile, aman akichepna thu asei tan, hichea chun aman asei, nathi lou le apha ahi jeng e ati. Hichea chun aman asei, kei khoh kasapoi hinlah kalungtup trophy katup kajo, kamu lou ding hi, kajo lou ding hi pamai kasei e ati. Hichun aman asei in, kei kaum e, ipi ham ken nahin jihpeh nge tin, hichea chun chapang pan jong aloipa dingin jana pat in lekha ajih in ajinga asei ding. Hichea chun aman khovah kei gei in ajih in, jingkah ahi phat in aloipa agapeh in ahi. Hichea chun aloipan asei, hoitah in nangin hin sei in lang kathil jih hi, chuteng le trophy hin la teitei o kei a dingin atin, hichea chun lekha apen ahi. Chuin lekha apeh chai a, a in hon window a pat a ahung kumlhah chu mi khat in amun, hichea chun ama chu chapang pa Ram chu gucha in angoh uvin ahi. Hichea chun aman jong lekha aloipan Ram in apeh chu Vijay in mi lah in asim phong ahile mi jouse chu alhiso uvin, hichea chun angainom thei lheh jeng uvin, a uja ho jong alung u adong leu jeng in ahi. Hichea chun aman asei chai in mi jouse chun kipah in khut abeng un ahi. Alangkhat a Vijay Singh apa ho chun Ram chu gucha in angoh uvin avoh uvin, anu toh malik pa akou uvin, hichea chun anodoh uvin ahi. Hiche phat na chun aman jong anu in jong chapang pa chu adong in, thil naguh tahtah ham atin le, nangin jong neiginmo ham atin, anu ahin dalhan ahung jam in, hichea chun ama jong truck chung khat na akaldoh in ajamdoh tan ahi. Hiche phat chun trophy ahin jo tan, hichea chun Ram Singh in, hinlah anu apan chapang pa ana bolnau chu ajah phat in akipah deh pon ahi. Chapang pa kipah lou jeh chun anu apa komin thudih ahung sei in, ama chu kaloipa ahi e, ama jal a hi trophy ho jong kalah ahi e atin. Hichea chun ima jouse asei in ahile, apu in ipi dan a sei vah lou ham atin ahile, kapa in mi genthei ho toh eikivopsah nom lou jeh a kana sei lou ahi ati. Chuin apa jong akisih in, hichea chun achapa kom lang ahung in achapa chu akoi in, hichea chun amaho jong chapang pa inkote kom a in lang uva chun ache tan ahile, hichea chun asei in chapang pa chu aumpoi, truck khat in akaldoh tai atipeh uvin ahi. Hiche phat in malik pan foreign langa nu akol in hitia thu asei in ahin. Hichea chun amaho akihou uvin ahol ding angaito tauvin ahi. Hichea chun alangkhat in chapang pa chu city lah in nomten avah len, hichea chun lekha khat ajih in, a foreign langa madam nu chu that dingin police ho komin asei in ahi. Hichea chun police pan lekha chu neipen tin police pa chu apetan ahi. Chuin achainan amani jong akimuto lhon in, hichea chun movie chu akichai tan ahi.